sha hkungga ai Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha kaji kaba yawng hpe hkam kaja nga myit ga, ngu nna, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung kawngsi malawm ni yawng a malai, mu nna online kaw na, anhte yawng alum ala bai hkrum tsup, nawku daw jau na ten hpe marit marai la dingda let, shakram dat nngai law. Buga shara shagu de nga nga ai nu wa hpung masha ni, maigan mungdan shagu de du hkawm taw nga ai nawku hpung masha ni hte jinghku jingyu ni yawng hpe mung, anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng hte hpung kawngsi malawm ni hku nna, yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, ngu nna shakram dat ga ai law. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung kawngsi malawm ni gaw, nanhte kanu kawa ni shatsam dat ai hpung a magam bungli ni hpe dakring dalang, myit rum, man hkrum, hkyindit lahkrip ra ra re, atsam htum hkra, ap nawng daw jau na ngu, hkyen lajang taw nga yang, n myit mada ai sha, Covid-19 pandemic ana zinli paw pru wa ai a majaw, anhte Yangon hpung kawngsi gaw, 2020 ning March shata 14 ya hta hpawng ai hpung kawngsi zuphpung gaw, ma hkrat ai hpang lakang htan, hpyen du ai hpang n-gang dan nga ai n byin hkra, anhte hpung masha ni langai hte langai, langai mi mung n machyi hkrum hkra, masha yawng, masha law law hpawng chyawm nna nawku daw jau ai lamang ni hpe lawan ladan jahkring da ai lam galaw lai wa saga ai. Rai timung, mu na online hku nna mungga ni, Chyum laika sharin ai lamang ni, laban jawng Sunday school sharin ai lamang ni hpe lu galaw la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung nachying wa shakawn nngai. Ndai magam bungli ni hpe woi galaw nga ai, anhte nawku hpung na, mungga tingnyang komiti, muna hkyit hkrai komiti, jak komiti ni hte Hkristan hpaji dap kaga ngam ai dap komiti ni hte rung magam gun ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum shagrau ai lam ndai shara kaw na tsun shana mayu nngai law. Ya ndai ana zinli byin pru wa ai majaw, anhte a nawku daw jau ai lam ni, galaw lu galaw sha ai lam, laika hpaji sharin ai lam, lam magup hta, new normal ngu ai prat ladat nnan hte, nga sat nga sa nnan hte nga sa wa ra sai ngu ai hpe mu mada ai. Ndai zawn re, ladat nnan ni shaw nna galaw sa wa ai hta, anhte hpung kawngsi malawm ni mai kaja dik ai hku galaw sa wa lu na hpe, kyu hpyi myit dum ya nga myit. Nanhte nu wa hpung masha ni hpe lajim yu ga ai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ya, anhte ndai mu na online galaw ai majaw, ndai gaw mungkan dep, prat dep, hpaji byeng ya langai mi rai nga ai. Ya hpang de gaw, mu na online hte nawku daw jau ai lam, mu na online hte mari lu mari sha, gat dut sha, online shopping nga ai ni galaw rai na, mungkan dep ai hku galaw lu galaw sha ra wa na re hpe mu mada ai. Ya, online hku mungga madat, re majaw, anhte Yangon hpung masha ni gara kaw du taw nga rai timung, galoi mung rau sha mai nawku daw jau na lam ni hpe mu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya htawm hpang de gaw, gara ga mi du timung, Yangon hpung masha re ngu hpe anhte hpung htawt lamat n ra ai sha, nawku daw jau mai na hku mu mada ai. Rai timung, ndai online hku ya, anhte maigan de du hkawm nga ai hpung masha ni, anhte dum nta buga de nga nga ai kanu kawa ni hpe online hku lusha htet jaw ai lam ni, online hku laika hpaji sharin ai lam ni mu lu ai majaw, ndai zawn rai na, online hku nna, anhte Yangon kanu kawa hpung hpe mung myit dum nga mai ai. Tsawra ai, hkungga ai, nu wa hpung masha ni e, anhte hpung masha ni gaw langai hte langai shada da, pu dun sin dun, pu gang sin machyi, myit hkrum ai hte asak hkrung sa wa mai nga ga ai. Anhte rau hpawng na nawku daw jau ai lam, rau hpawng na poi daw la ai lam n lu galaw hkra re rai timung, anhte hpung woi ni, anhte hpung kawngsi hku nna, lai wa sai ten hta, yak tim, pyaw tim rau sha ngu ai ga baw hte, ndai zawn rai na, tsawra myit shadu ai lam ni mung galaw lai wa saga ai. Ndai lam ni gaw anhte rau n lu hpawng timung, rau di langai kaw na rau jawm lu jawm sha, sumpu langai kaw na rau jawm sha rai nna, shada da pu gang sin machyi, langai sha rai nga ai ngu lam hpe madun ai lam langai mi rai nga ai. Anhte shada da dum mung dum nga hkat ga, dun mung dun nga ga, ngu nna hpyi lajin mayu nngai law. Anhte hpe n-gun jaw mayu nngai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Karai Kasang gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe ji nat Satan a ta kaw na, anhte hpe tsawra ai majaw, Kayin sasana sara ni hte maigan sasana sara ni hpe dat nna, hkye mawai tam sawk sagawn la ai lam, ndai labau yawng chye chyalu rai nga ai. Anhte Karai Kasang hpe tam la ai n rai, Karai Kasang majaw anhte hpe tsawra nna tam la ai re. Rai re majaw, ndai asak hkrung ai Yehowa Karai Kasang hpe lu kamsham ai majaw, kamsham ai shani kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, shaman chyeju lu ai amyu, Karai Kasang lata la ai amyu rai nga ai, ngu hpe anhte dum nga ga. Ndai zawn rai na, galu kaba mayat maya gan ga nna, lu su nga mu nga mai chye chyang kunghpan nna, lamuk tara pang lai rap, mungkan ting chyam bra wa lu ai gaw, asak hkrung ai Yehowa Karai Kasang hpe kamsham ai, nawku ai, daw jau ai majaw rai nga ai. Ndai woi kamsham lai wa sai, anhte kaji kawa ni, kaji kawoi ni a chyeju hpe ma n malap ga, Karai Kasang a chyeju hpe ma galoi n malap ga. Ndai zawn rai, woi kamsham ai hta, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung mung zuphpawng kaw na, Karai masa hpe masing masa hte hkrak rai na, woi nawku kamsham ra nga ai ngu hpe mung, anhte hkrak sha hkap la kamsham ga. Anhte hpe ndai zawn re yak hkak ai kaw na, anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang n kabai da na re, ngu ai hpe ndai shara kaw na n-gun jaw mayu nngai law. Anhte Yehowa Karai Kasang hpe dakring dalang, ja ja kyu hpyi ai hte, anhte hkam la lu ai, langai hte langai hkam la lu ai shaman chyeju ni hpe hti yu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, kyu ja ja hpyi ga, anhte hpe hkye mawai la na re, hkrak tam ga. Ndai ten hta, yak hkak ai lam amyu myu nga ai, yawng hkra yak na re, yak kaji yak kaba langai hte langai n bung ai sha rai na re, ndai zawn e yak hkak ai ten hta langai hte langai chye na hkat, tsawra myit madun hkat, mara raw hkat, shagrit shanem nna, bawng ban jahkrup ai hte, myit hkrum ai hte, yak hkak ai lam ni hpe hparan sau mat wa ga, ngu na ma hpyi lajin mayu ai. Yak hkak ai gaw anhte hpe shangang ya lam langai mi ma rai nga ai. Yak hkak ai gaw anhte hpe Karai Kasang hpang de shani dat ai lam ma rai nga ai, ngu nna myit la ga, anhte shakut shaja sa wa ga, langai hte langai shada da tau hkat nna, ndai dai ni byin taw nga ai ana zingri hte anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a hpyen kaba rai nga ai nang hpam lusha hpe ma anhte gasat manga kau ga ngu nna saw lajin mayu nngai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ga baw gaw, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai, nga ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 14 rai nga ai. Ndai hte hkan nna, ya dai ni byin taw nga ai COVID-19 ndai ninghkap ai hta mung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe jahten shaza nga ai nang hpam lusha ni hpe mung, ndai makawp maga ai lam hta kasi kaja tai nna, mung up ai asuya ni, mungkan hkam ja dap ni a matsun ai ga ni hpe madat mara na kangka sahti saga ai hte hkan nang hkan sa maja nga nna, ninghkap sa mat wa ga. Anhte hpung masha langai hte langai mung, tinang hpe Karai Kasang jaw tawn da ai atsam hte nyan hpaji ni hte, ndai hpung a galu kaba wa na lam, ndai hpung mungkan ga nhtoi tai wa na lam gaw, yawng hkra hkyingdit lahkrit ra ra, jawm gun hpai shakut shaja sa wa ga, ngu nna hpungdim dat nngai law. Madu hpe nawku daw jang, myit masin yawng nawng jau nga na, Madu hta hpyi nem sit jang, Madu a man ting yawm let nga yang, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Madu man hta ting yawm let nga, Madu hpe nawku daw jang, myit masin yawng nawng jau nga na, Madu hta hpyi nem sit jang, Madu a man ting yawm let nga yang, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Nhtoi pra wenyi shanu ya re, Madu man hta ting yawm let nga. Chyoi pra wenyi sha lu ya re. Chyoi pra wenyi sha lu ya re. Madu mahta tingnyawng let nga, Madu hta sha shingdi let nga na, Madu hta sha shingdi let nga na, Madu hta sha shingdi let nga na, Madu mahta tingnyawng let nga, Chyoi pra wenyi sha lu ya re. Chyoi pra wenyi sha lu ya re. Chyoi pra wenyi sha lu ya re. Madu mahta tingnyawng let nga. Ya dai ni gaw July shata na poi daw bat rai nga ai. Anhte ya ja buga hpung na, kanu kawa hpung masha ni yawng hpe shakram dat ai. Anhte COVID-19 ngu ai ana yoga a majaw, anhte nawku hpung kaw rau sha n nawku lu ai mung, shata lahkawng masum rai wa sai. Nta nhku e sha nga ai, shinggan de n lu pru ai, tinang a magam bungli ni mung n lu galaw gun hpai rai na, n pyaw n ngawn re ai hkying aten ni anhte nga lai wa sai hku re. Ya, anhte poi daw mung, anhte ndai nawku htingnu kaw n lu sha ai, anhte shata mali daram rai wa nga ai. Rai nna, rai timung, anhte COVID na yoga ndai gaw ayen byin nga na n re, wai mat wa na re. Ya, mungdan nkau mi gaw grai yawm wa sai ngu na ndau shana ai hpe mung anhte na chyalu re, anhte mungdan mung ya ndai June shata kaw na gaw ram ram hkawm sa wa lam ni hpe mu lu ai. Ya dai ni sha mung shi laika kaw WHO mungkan hkam ja dap kaw na nbungli kaba hte ndai COVID ana yoga, si lajang na rung arai ni, ungkyang ai sara, sarama ni mung du sa wa ai lam hpe na lu ai. Dai re ai majaw, anhte myit n htum ga, matut na myit n-gun shaja nna, i anhte asak hkrung hkawm sa ga ngu na saw mayu ai re. Dai ni na poi daw bat hta ngai garan kachyan mayu ai mungga gaw, hpung masha yawng chye mai ai poi daw lusha ngu ai rai nga, All have to know the Lord's Supper ngu ai dai. Ndai hpe mahta ai chyum ga hpe shawng hti na re, dai gaw Luka laika daw kaba 22, 19 kaw na 20 rai nga ai. Shaloi shi muk la nna shakawn ngut jang, dai hpe ahkyep alep nhtawm, shanhte hpe jaw let, "Ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu dai galaw mu," ngu mu ai. Dai hte maren, shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, "Ndai gawm gaw nanhte a matu ru kau ai nye a asai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai." Tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte hkalup hpung hta gaw ndai poi daw ngu ai hpe anhte mung grai ahkyak la ai. Hpunau Catholic ni sha n re, anhte hkalup hpung kaw mung grai ahkyak la ai lam re. Dai majaw, nawku hpung shagu gaw shata shagu ngu na poi daw lusha sha ai lam hpe galaw ai. Ana hkalup hpung hta gaw, kadai ni poi daw lusha sha ta ngu sha, hkalup hkam la ai hpung masha ni, kamsham ai ni chyu sha, ndai poi daw lusha hpe hkam la ai lam hpe anhte mu lu nga ai re. Dai majaw ya dai ni anhte ahkyak tawn da ai ndai Madu Yesu Hkristu a shana shat poi daw a lam hpe anhte atsawm sha chye na nna hkam la ra nga ai re. Dai ni gaw, poi daw ndai hpe atsawm sha chye na na matu, ga san manga jawm san ai hte ndai poi daw a lam hpe anhte jawm sawk ga, ngu na tsun mayu ai re. Nambat langai ngu na ga san gaw, kadai gaw poi daw lusha ra a ta? Kadai, English gaw who? Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkye madu majing zawn hkap la kamsham ai hpung masha shagu gaw, ndai poi daw hpe anhte lusha nga ga ai re. Anhte hpung masha ni chyu sha, anhte poi daw kaw sha ai muk hte tsabyi a lam hpe chye na lu. Kaga, n kam n sham ai ni gaw, dai hkalup hpung masha ni gaw muk hte tsabyi lusha nga ma ai nga daram, dai sha mu ai. Rai timung, anhte a matu gaw dai muk hte tsabyi a lachyum hpe anhte hkrak sha chye na na ra ai re. Ya kadai gaw ndai poi daw hpe lusha lu a ta, ngu ai lam hpe yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye madu majing zawn hkap la kamsham ai wa gaw, ndai poi daw muk hte tsabyi hpe hkam la na ra nga ai re. Ndai muk hte tsabyi ndai gaw hpa baw hpe madun a ta, ngu shaloi, anhte hpe hkye la hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam rai nga ai. Si hkam ai lam hpe myit dum na matu, anhte shi hpe kamsham ai kashu kasha ni hpe ndai lusha hpe galaw na matu, shi htet da lam rai nga ai. Dai majaw, kadai wa ndai poi daw lusha hpe sha ra a ta, ngu shaloi, Madu Yesu hpe Madu ngu nna kamsham ai ni shagu gaw ndai poi daw hpe lusha na ra nga ai re. Rai nna, anhte ahkyak ai lam gaw muk hte tsabyi n rai nga ai. Ya, anhte yubak mara hpe hkye la hkrang la ai wa Madu Yesu nan mungkan ga de yu sa, si hkam ai lam hte anhte hpe hkye la hkrang la ai, dai hpe anhte myit dum na matu rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu anhte a matu yubak mara kaw na hkye hkrang la ai wa hpe myit dum na matu, anhte dai muk hte tsabyi poi daw lusha hpe anhte hkam la nga ga ai re. Lahkawng ngu na ga san gaw, poi daw gaw hpa rai ta? Hpa rai ta? What? Anhte poi daw hpe anhte hpa baw a matu rai ta, muk tsabyi poi daw nga na gaw anhte gaw yawng chye ai. Rai timung, ndai gaw kaning re ai poi rai ta, ngu ai dai hpe anhte myit yu shara rai nga ai. Ndai poi daw gaw, anhte hpe yubak mara kaw na hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu hpe myit dum na matu dai rai nga ai. Ndai poi daw lusha sha na matu, Madu Yesu Hkristu nan shi htet da ai lam rai nga ai. Dai majaw, myit hti lai wa sai, Luka laika 20, daw kaba 22, 19, 20 hta, ndai hpe galaw mu, ngai hpe adum nga na matu galaw mu, nga na, shi a htet matsun da ai lam, divine ordinance, Karai nan jan da ai poi daw rai nga ai, ngu ai hpe anhte myit dum shara re. Dai majaw, poi daw ngu gaw, kadai hpe myit dum ai poi rai ta ngu shaloi gaw, anhte hpe yubak kaw na hkye la hkrang la wa, Madu Yesu hpe myit dum ai poi dai re ngu ai hku na, poi daw gaw hpa rai ta ngu ai hpe, anhte dai hpe, dai hku na anhte chye na la ga. Masum ngu na ga san gaw, galoi ndai poi daw hpe lusha ra a ta, galoi, when, ngu na anhte ga san san ai shaloi gaw, Madu Yesu tsun ai gaw, poi daw hpe, Yesu Hkristu hpe myit dum ai ten shagu hta e, anhte lusha na matu tsun nga re. Anhte hpe hkye la hkrang la ai wa Yesu Hkristu hpe myit dum ai aten hta e anhte lusha na ra nga ai. Ya, Chyum laika hta gaw 1 Korinhtu daw ba 11:26 hta, kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna, ndai gawm lu nga myit yang, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya myit dai. Anhte poi daw sha ai lam gaw, Madu Yesu anhte a matu si hkam ai ngu ai hpe, anhte tsun shana ai lam, tsun dan ai lam, dai mung re nga na Chyum ga hta tsun nga re. Dai majaw, galoi poi daw lusha ra dang, Madu Yesu hpe anhte myit dum ai ahkying aten ladaw hta anhte lusha na ra nga ai. Anhte hkalup hpung masha ni gaw, anhte shata shagu, shata praw na bat laban bat hta anhte lusha ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, poi daw ngu gaw laban hte mung seng ai. Anhte Chyum mungga, Chyum laika hpe anhte yu ai shaloi gaw, laban shani ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Ya nhtoi bat a langai ya ngu nna shani e muk ahkyep na matu zuphpawng nga yang, ngu Kasa laika daw ba 20 kaji 7 hta tsun ai ni, laban shani i muk hpe ahkyep ai lam, dai hpe anhte mu lu ai re. Anhte hkalup hpung ni gaw, bat shagu nga yang gaw, ndai nau mi atang ahpa rai wa na, dai majaw shata mi kalang mi, shata praw na bat hta anhte poi daw lusha. Ya nkau mi chyawm gaw, Roman Catholic ni gaw shani shagu ngu na pyi gaw, i bat shagu ngu na pyi gaw, shanhte lusha ai lam ni hpe anhte mu lu ai re. I dai majaw, galoi ngu ai dai hpe, dai ni anhte htai gang, Madu Yesu anhte a matu si hkam ai lam hpe anhte myit dum ai ahkying aten ladaw hta, i anhte gaw lusha na dai ra nga ai. I dai majaw anhte gaw ndai poi daw lusha hpe anhte zuphpawng kaba ni hta Madu Yesu hpe myit dum ai, kumla shapraw ai hku nna, anhte shawa hpawng kaba ni hta poi daw jawm sha ai lam, ndai ni hpe anhte mu lu ai re i, galoi nga anhte shingre shawa ni law law zup myit hkrum re ahkying aten ladaw hta e, anhte poi daw sha na ra nga re. Mali ngu na ga san gaw, gara kaw poi daw sha ra a ta? Where, gara kaw? Anhte ading tawk tsun ga nga yang gaw, nawku htingnu kaw anhte poi daw hpe lusha ra ai re. Hpa majaw nga yang, poi daw, Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi gaw marai langai hkrai hte seng ai amu sha na, shawa hte seng ai lam mung rai nga ai. Dai majaw anhte nawku htingnu kaw rau sha hpawng de ai, i, rau sha nawku daw jau ai, myit hkrum myit ra re ai ahkying aten hpe lachyum shapraw ai hku na mung, i anhte nawku htingnu gaw, anhte galaw nga ga ai re. Dai majaw, anhte poi daw ngu ai ndai hpe anhte ya, anhte shata masum mali, nawku htingnu gaw anhte rau n lu lu, n lu sha majaw nkau mi grai ra marit taw nga na kam ai. Langai hkrai a lam gaw, anhte gara hku mu lu a ta, ngu shaloi, machyi makaw hkrum ai shaloi, ya anhte ya ja ha buga hpung mung, machyi makaw hkrum nga ai ni, n lu hkawm sa ai ni, dai hpe gaw, htaw nta kaw nang sa nna, anhte jaw ya lam dai re. I dai majaw, ya, anhte gara kaw ngu ai dai hpe anhte myit yu ai shaloi gaw, gara kaw mung mai ai, rai timung, kaning re ai shara kaw rai yang mai na, ngu ai hpe anhte Chyum laika kaw mung anhte sawk yu ra ai. Shing n rai sa nga jang, anhte poi daw lusha hpe grai atang ahpa hku anhte myit mat wa lam dai ning nga hku re. Ya, jahtum na, anhte ga san gaw hpa baw rai ta? Hpa majaw poi daw sha ra a ta? Why? Hpa majaw anhte poi daw hpe lusha ra a ta? Anhte yawm myit yu ga, Karai Kasang ngu ai nga ai, masha ngu ai nga. Ya ndai poi daw gaw, Karai Kasang nan anhte hpe galaw na matu htet matsun da ai lam, dai re ai majaw anhte poi daw sha. Dai majaw Karai a, i, anhte command, i, Karai Kasang a galaw na matu htet matsun da ai lam, dai re. Anhte masha hku nga sa nga jang gaw, ndai hpe galaw na hpa baw re, dai hkye madu hpe myit dum na matu, myit dum na matu, remember, in remembrance of me nga, ngai hpe dum nga na matu, nanhte lusha mu. Dai majaw, masha a lit, Karai a lit ngu ai ga, Karai Kasang gaw anhte hpe galaw na matu matsun da ai. Masha hku na gaw, anhte galaw na, dai hkye madu hpe myit dum na matu, rai nga mali re. Rai na, tsawra ai nu wa, hpung masha ni, ya poi daw a lam hpe anhte grai kadun ai hku anhte chye na lu na matu gaw, ya ndai ga san manga san ra. Kadai ni gaw poi daw lusha ra a ta? Lahkawng ngu na gaw, poi daw ngu hpa rai ta? What? I, hpa rai ta? Ngu ai dai. Rai na, poi daw hpe galoi e anhte lusha ra a ta? Ngu ai ndai ga san, san na ra nga ai. Rai na, gara kaw anhte poi daw hpe lusha na rai ta? Hpa majaw anhte poi daw hpe lusha na rai ta? Dai majaw ndai ga san kadai, hpa rai ta, galoi, gara kaw, hpa majaw ngu ai ndai ga san ni hpe anhte san nna, anhte lusha sa nga jang gaw, poi daw a lam hpe mung anhte grau chye na ai hte, ndai hpe anhte lachyung sung sung, anhte hkam la nna, anhte lusha ai ni tai wa lu na re. Dai majaw, poi daw a lam atsawm sha chye na nna, poi daw hpe hkam la ai hpung masha ni tai wa saga ngu nna saw let, hpungdim dat ai law. Chyeju Madu, asak Madu, Karai Kasang anhte a Wa e, ya dai ni July shata praw 5 ya du hkra anhte hpe shamu shamawt hkawm sa na, chyeju jaw ya ndai majaw, chyeju dum nga ga ai re. Dai ni gaw shawoi na hku nga yang, anhte nawku htingnu kaw poi daw lusha na ahkying aten rai nga ai re. Rai timung, Ya anhte myit mada ai sha, anhte hkam sha nga COVID-19 ngu ai ana zinli a majaw, anhte nawku htingnu kaw rau sha hpawng de nna, poi daw lusha hpe anhte n lu sha ga ai re. Rai timung, Wa Karai Kasang e, anhte nang Wa gaw anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu re ngu ai hpe, anhte nta kaw, shara shagu kaw myit dum nga lu ga ai. Shing re myit dum na chyeju ahkaw ahkang jaw ya ndai majaw mung, nang Madu hpe chyeju dum nga ga ai. Dai rai nna, Wa Karai Kasang e, nang Wa hpe chyeju dum na lam law law lu ga ai. Anhte ndai daram re hkrit tsang ana ahkya byin wa rai timung, anhte ya ja ha buga hpung kata kaw hpung masha ni hta ning re, yak hkak re, ana ahkya n hkrum n hkra ya tawt lai wa nga ga ai, nang Wa hpe chyeju dum nga ga ai re. Dai rai nna matut nna, ya ja ha buga hpung magam bungli hta shang tsap gun nga ai hpung magam gun ni, nkau hpung myit su ni, yawng a ntsa mung hpung masha, kaji kaba yawng a ntsa mung, nga chyangai kaw na hkawt nga kaji ni yawng hpe nang Wa matut nna lam woi bau sin, makawp maga chyeju jaw ya nga mi. Anhte ning re nawku htingnu kaw n nawku lu ai ahkying aten ni nga wa ai hpe anhte myit dum yang, nawku htingnu kaw rau sha nawku daw jau lu ai lam gaw gade daram chyeju kaba nga ai lam, akyu nga ai lam hpe mung anhte hpe myit dum shangun nna, du wa na ahkying aten ladaw hta anhte rau sha hpawng de nna myit hkrum mangrum let, nang Madu a nsang magam bungli hta mung matut nna gun hpai shatsyen shaja lu na atsam mung anhte hpe jaw ya mi. Anhte law la yubak mara ni hpe maraw dat seng yen kau na anhte hpe shaging shadan hkap la mi ngu, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying tsang hta hpyi nem ga ai law. Amen. Anhte hpe hkye la hkrang la ai wa, wudang ntsa hta si hkam nna hkye la hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawng myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum, lam woi bau sin, makawp maga mada mara ai hte ngwipyaw kabu gara shangun ai chyeju nlang hte gaw, ya ja ha buga hpung masha ni yawng a ntsa mung, anhte amyu masha ni a ntsa mung, mungkan ting na amyu baw hpan yawng a ntsa mung, ya kaw na htani htana anga nga shangun ya mi ga law. Amen. E hkau. Hkau. A ka ya. Hka kadai hpe san yu na ndai. E ngai, anhte alu step hpaw ni hpe gaw, shabrai sha shadu sam ma law. Sa. Dai ten gaw, htam shi hta ni, wa na hte, dai ten, wa wa ni na le. Koi, ya ung she naw la taw nga ma hkra, ka wa se she shadu yang. Koi sha. Koi ya naw la taw nga i. A hka, sha n la la yang gaw, kaya kaning rai na, shata si wa jang, alu htam shi step hpaw ra ngu. Dai ram woi, on taw, n lu yang gaw, n mai gaw, hka, nanhte bang dat jang sha, anhte gaw, buga hpung sasana, ginwang sasana, KB sasana, galaw ra gaw, hka. Nanhte kaning rai, dai ni shata htum wa sa gaw i, ka, she ale, kaw nga. Ya ngai dai ni htinggaw masum hte jan du masai lu, wora nta gaw shani dum. Je, je, ka, ana shet gaw rai sa gaw, ka. Ka, step, step. Ya ga, step. Nta de hpaw na kun, step gaw. Ya, sha de gaw na du, naw du, nga ya, ya, naw, naw, di, naw, di, di, ba. Ka, sha, ntsa de lung timung, htam shi step mung, maza hkyi hkai, she rai na rawng, dai hte sha sha rawng na rai law ya. Sha, dai htam shi, htam shi rai u ga law. Oh, step kaw n bang. Step, step kaw n bang kaga n rawng na rai, maza hkyi. Shalip hkyi. Shalip hkyi ni hkai she rawng na shi du wa. Anhte htam shi step hpaw ni hpe gaw dai shalip hkyi ahpu na wa shadu ma kun. Na law a re law. Ele, ele, anhte mung ka bang na ngu yang bai. Ele, alu dum dam dam wa jang, dum jang bai malap kau kau re na. Ya ndai htam shi hku ra ting, pawng hpaw na hpaw la sai ngu hku na. Hpaw ai hku sawn ya na. Ndai hku ra ting sawn ya ni. Karai Kasang sawn ya, sawn ya, n sawn ya, n sawn ya, ngai wa sawn ya na hku. Karai Kasang gaw dang di lu wa, Karai Kasang shi law ya gaw la ya ndai. Htam shi hku na ya. Ka, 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 wan. Ka, le ni. N raw timung. Yesu gaw ana n rawng ai, mara n kap ai sagu kasha tai na anhte hpe hkye la, dai majaw anhte bai jaw mung, ning re gumhpraw shaje gaw n mai law, ndai gumhpraw shaje gaw naw galai ya rit law. Ai, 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 ya wan sa se gaw. Oh, nga, wan, wan sa yang gaw ngai, kyu hpyi tim Karai Kasang mu na n re ngu ngai, kyu n hpyi wa sa na kun ngu wa. Sa ten tu na sa wa se. Ya. Nan de, han na de kachyi mi sa de, de kachyi mi sha. Ni law, de gara sem kaw mung n mai lang sai law. Mai, mai, Karai Kasang gaw dang, dang di ai wa re. Karai Kasang gaw dang di ai Karai Kasang re majaw, kaba lang u ga. An makam grai kaba la. Grai kaba la. Ya hpang de gaw, matsing da yang, anhte gaw ngarai sa na ni re rai timung, ngarai hte n sa ra hkra, Yesu Hkristu gaw ana n rawng ai, ana n kap ai hkungga tai na, hkye la re majaw, anhte mung shi a sasana matu nga gaw tsawm ai hkungga Hkungga jaw ra. Hkungga jaw ra lu yaw. Hkang e, hpyi ya na, lit lu sai re, kyu hpyi ya na, wan sa yang gaw, n hpyi sai ngu re, gumhpraw shaje bai lawm re. N galai sai law, i gumhpraw shaje gaw. Dai nang ni naw n yu sha. I. Kahtap gaw i. I htam shi a lu re dai. Shaman ya na, n shaman ya na, Karai Kasang shi a myit rai sa, ngai gaw hpyi na lit lu ai wa. I, nang gaw kyu hpyi hkam mayu, ke rai jang gaw. Karai Kasang kapa yang kapa na, n kapa n kapa dai daw gaw ngai hte n seng sai. Dai yang gumhpraw chye chye re hte kyu hpyi hkam la mayu lam ni nga yang shana ya rit. Dai nga jang gaw, Karai Kasang gaw, an hkaw ni kam. Gumhpraw chye, yaw, gumhpraw chye. Ya, sha mung tsun nan se le, ngai kam ai, ngai grai kam ai. Rai tim, na gumhpraw chye ai hpe myit dum nna kyu hpyi ai loi sharam la yaw. Karai Kasang galaw lu re, ngai kam ai. Ya, nbat ngai kyu hpyi la mayu lam gaw, dai ning hkau na, ni dang ni bang da. Dang ni bang da hpe, dai ning ya mam shu ngut jang gaw, dang 500 ram tu na matu, dang 500 ram anu wa ni man dum gaw lu bang na matu. Sha hpe grai kam la. Kang ai i. Grai kang sha ni tsun dat jang gaw, nang Karai Kasang gaw nang kalang ta madat na. Ngai hpyi na n lu jang, nye ga n kang ai maga de i. Kang ai sha ni ngai grai kam ai. Gumhpraw chye chye re 245 hte, 203 hte, kyu hpyi ga i. Grai, grai naw sha. Ya. Ngai naw ra, naw ra. Gumhpraw chye re lu. N ra lu sha, dai naw yu jang, ngai dai ka tsang ni sha chye. Tsang mali sha. Anya. Rai timung ngai, Jinghpaw mungdaw hkringmang chyu, galaw mayu re lu. Tsang mali hte, mungdaw hkringmang. Mungdaw hkringmang ngai dai galaw mayu wa, kai na sai ngai. Rapdaw salang. Rapdaw salang. Lutdaw amat. Dai, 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 sa, dai, dai, sa, ngai dai, dai galaw mayu taw nga ya. Ngai lu, ngai na tsang hte nu hkre sang. Hpyi saga. Kai naw law, jang kai. Nau law, nau law wa. Karai Kasang grai pa na kun law. Ya, ngai, ya, ya, ya. Ya, ti, ya. Ya, man, bai dun la ra sai. Man, sa gun la, dum su mat taw nga. Gade na man, sa garut la ra sai, dai, dai, dum su lawan, nta du wa nang, kyu hpyi ya, ya sa. Gumhpraw shaje hte. Karai Kasang hpe nga tam shangun. Ngai na makam gaw na makam hpe n dep ai. Nang kam ai hte maren. Grai naw, grai naw, grai naw, sha, ai naw. Asak gaw, grai kaba sa. Wa na kaba ngu ting 60 jan de. 60. Dai wa, 60 jan. Ya, hpa di na, dai. Lawan si na hku, a, dai hku i. Dai hku lu, dai kaji mat lu, dai, ya. Masha, masha ni a 67 nga jang lahput gaw, sau n rawng sai. Oh, ngai wa kai, dai nyang che. Hpa byin mi wa nang, hpa naw myit rawt taw nga ta. Ka, dai ni na ten hta, dai anhte ni sha ni n daw da ai. Oh. Sha ni taw nga rim jaw. Myu tsaw myit raw. Myu tsaw myit, mung tsaw myit. Shingdaw dat yang, hkaw hkaw tsat nang hkaw tsat yang, ma ma n mu ma sai. Ma naw ma la pyi naw n nga wa i. Ma tang hkaw tsaw ni hkaw. Oh, amyu shalaw mayu ai. Kanam, ma ni hpe kanam la ya. Ma, nang nan. Ngai, ngai. Ngai, ngai, ngai ra, ngai, ngai ra, taw nga, ngai. Asak gaw 60 jan 70 ka wa. Abraham yu lu nga gaw i. Ana timung, nye makam gaw ngai hpyi ya tim lu na n shadu sai. Ngai gaw hpaji hte jaw mayu, kyu hpyi ai hku n re sha, shi padi jaw lu yu le le. Dai Karai Kasang hpan da she gaw, nai, dai hpan da wa Karai Kasang hpe kam le, an kaw ni le. Nang hpyi e Karai Kasang mahkra madat ya na matu, Karai Kasang masat da ai tara hpe nang hkan ra na re. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang gaw nang hpe jaw ai, kaga kadai hpe mung law law jaw ai, ngai hpe mung jaw ai. Karai Kasang nang hpe gade jaw ai, shi kaw gade bai du wa ai, ngu ai, dai hpe e masat nna, matsing nna, anhte hpe bai htang jaw nga, nang jaw ai dang hte nang hpe bai hteng ya na re. Ma, dai majaw, htam shi bang ai ladat, naw bawng ban yu ga, kyu rai hpyi shi yang, lak hkying mi lu yang, gade bang bang rai ta? 100 bang le, dai shalawng ngai, dai alut, ngai alut galen galaw, Karai Kasang, bang ya tu. Karai Kasang a matsun re majaw bang. Bang, Karai Kasang bang na nga, dai bang, bang le, bang le, sha ni mung grai tsaw le, ngai bang. San mi lu yang gaw. San mi na mun mi le. Oh, bang o. Bang ye, gwi gwi. Bang gwi. La he re gaw i. San 100 lu yang gaw. Ka 100 nga. 10000 re wa nga le jang. Oh, bang ai dai. Bang. Ai, 100000 lu yang gaw. Sen mi nga, 100000 nga jang gaw. 100. 100. Bang i! Tam hkui hkui bang i! Bang ra hkoi i! Kai shai dai chyawm rai, le naw myit ya lo, le naw hkyam sa ya, le sha mung dan nga na, 10000 nga jang gaw, dinghku de ngai grai machyi wa bu, she masha de ram gaw hkyam sa jaw na, she masha de myit, yaw yaw ma ni mung, manan, chu ching kun, chu ching kun, hpa kun, nu naw jaw ra i lu. Ma mung naw la ga ngu yu, dai ni na matu, kai nta gaw kai hkra wa baw i lu, gui wa de, ngai jarang gaw ngai gui gaw de gaw ngai. Karai Kasang ndai mungkan hpe e hpan da gaw, anhte shinggyim masha ni a matu rai nga, kamsham ai ni a matu re, anhte a matu hpan da ya sai re majaw gaw, ya myi hkau nang hpyi shangun ai lam mahkra ma, n mai lu ai n re yaw, mai lu ai. Rai timung, ya nang sen 1000 lu ai sen 100 nang jaw n gwi sai re majaw gaw, nang ra ai hpe mung Karai Kasang gaw n gwi na re ngu ngai dai hku hkam sha. Karai Kasang gaw ga tsi tung ai wa re, tengman ai wa re law, anhte ra ai dik tup wa na matu, shi masat da hpe anhte shawng shadik shatup rai. Anhte a myit makam hpe e shi hpyi taw nga gaw, Karai Kasang nang hpe jaw dat ai. Karai Kasang shi kaw gade bai du ai ngu Karai Kasang gaw masat na she, anhte hpyi ai hpe bai jahpring tsup ya lu ai de. O, dai hku i? Ngai gaw Karai Kasang gaw yawng hpe chye na wa, yawng hpe dang lu wa nga jang gaw, ngai loi jaw tim Karai Kasang gaw law law shaman ya, dai hku n re sha. Shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam u nga le. Ndai mungkan ga lai mat timung, shi a ga gaw n lai ai. Kasha Yesu hpe e hkap la kamsham jang, mara gade htat timung, dinghpring ai wa nga na masat la hte maren, shi masat da ai shadawn shatsang hpe e shadik shatup na matu re. Htam shi jaw ngu gaw, anhte lu ai jaw taw nga n re, Karai Kasang jaw da kaw na, bai jaw ai re. Dai majaw hkau e, an hkau ni kadai mung shaman chyeju hpring hpring tsup tsup lu na matu, Karai Kasang gaw masat da ya sai. Chyeju hte ging dan e tai na matu mung, anhte gaw hkye la, hkrang la nna, chyeju lam hta anhte hpe e jahkum tsup da ya sai. Dai majaw hkau e, nang teng sha, Karai Kasang a chyeju nang myi mada ai hkum hkum tsup tsup lu na matu gaw, Karai Kasang masat da ai tara hpe hkan nna, Karai Kasang hpa ra nga ngu hpe law law hkaja na, lu sut lu su nga mu nga mai ai, hkumhkrang lawt ai, myit masin lawt ai, wenyi lawt ai, lamu ga lawt ai amyu ni hte na matu Karai Kasang a magam bungli hta e, Karai Kasang a mungga hta madat na hkaja sa wa ga. Chyeju dip tup wa u ga law.